Añí saáde honó uggúa partir lidar ó no, no honó uggúa duniyaré insáf gorí diba de héndilla híro yó no. Añí uggúa bos insán tuáñr dóilla. Ziín niki añár dilor mazé, tuáñr dilor mazé dukkór kaháni ókkol mehsús ó, íinoré saáde ziyata goríbolla bóli kucíc gorí de. Eçé zon, eçé zon sinta goríbar nái. Híin añárattú gaite gaite ar gaite mone no, añárattú mone no, añárattú 5 minit óile gaite mone no, bana gaite mone no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onará beggín? Acá gorí onará beggín aram asó. Te aijja ar uggúa video loi añí aigí. Aijja video óilde saáde añárar zatir dukkór kaháni diya. 1948 mazé saáde añárar Borma azad óiye, Borma azad ói baade saáde añára azadir kúci yó banailam. Zendilla niki dec ekkán azad ó, héeñtte decór maincé zendilla kúci bana, héndilla añára kúci banailam. Thaim ibár mazé añárattú saáde passport goríbar, ID banaibar beggín rasta ókkol accíl. Ar añárattún decór mazé bút dibálla right ó accíl, añárattún decór sorkari ham ó accíl. Mogor 1982 mazé saáde Bormar sorkare saáde ekkán law banaiye, citizenship law bóli. Mani ekkán kanun banaiyé, kanun híyanor mazé saáde añárar Rohingyare saáde foreigner hoói, ziín niki añárattú right accíl, iín añárattún loi félaiyé. Zetará niki bout bosór age lóti accíl, taráre saáde bacinda hoói, ziín niki nizor hók accíl, iín clear hári loi félaiyé. Hé, ettú lóti aij foijjonto añárar koum, añárar zati ibá saáde nizor decór mazé nizor decitta kuwalai no farer. Mani for boni táikke nizor decór mazé. UN or report mutabek ziín niki añárar uore zulum óiye, iín saáde Bormar military systematic tarik mutabek óiye. Zendilla niki gór zala diya, manúic mara, maiyafuaindóre bolatkar gora, rape gora, ze kessú óiye re, iín beggín saáde Bormar military planning or uore óiye. Ere niki Bormar military bodda bodda commander ó camil accíl. Zendilla niki 1942 or mazé yó óil añárar uore endilla zulum. 1918 or mazé uggúa National Legion for Democracy bóli uggúa party baindé, zibár shortcut or mazé NLD. Party ibáre lead goré saáde Aung San Suu Kyi. Zibár main moksod óilde Bormar mazé abar democracy kanun bañdíbolla. Bormar military saáde ibár moksod fura óito no de, ibáre dóri ore golai diyé. Zehón ibáre dóri golai diyé, Bormar public ottu saáde demand ókkol bari giyé, ibáre eri dibolla, mani zozala zehón beci ói giyé, Bormar military saáde mojburi ói baade arekbar bút gora foijjé. Bút goijjé de héçe NLD zitte, lekin Bormar military yián refuse gorí saáde arekbar ana Bormar military átot loi félaiyé. 2010 or mazé saáde Aung San Suu Kyi re jelottú niyalai diyé, jelottú niyalai di baade 2015 or mazé arekbar election óiye. Election óiye de ibár mazé arekbar NLD bála gorí zitte. Election ziti baade saáde 2017 or mazé añárar uore zulum ín soli giyé goi. Zulum soliyé de añárar uore military babote íbaye military hílaf kessú hoi no fare. Kiyólla íbattú eddur power nai de tálla. Ostoro maredde marar mazé kessú fori zargoi, kessú duñri dai zargoi. Endilla gorí tawa asé manúic kédai dola gorí félaiye. Gul gorí dola gorí tarfore ki goijjé de maiyafuain basa. International report mutabek añárar naforotor yó baraibolla bóli Facebook e modot goijjé. Zendilla niki social media mazé fake news, hendilla hate speech, hendilla violence ókkol ó baraiyé. Zedún niki añárar uore zulum goijjé 2017 or mazé Bormar military ye endilla gór fura diya, fuaindóre onat mela diya, maiyafuaindóre rape gora, bolatkar gora, mani ziín niki añárar uore genocide goijjé, iínolla bóli Argentinattún 14 tarik February 2025 or mazé Min Aung Hlaing olla international arrest warning jari goijjé. Duniyaye añáralla bóli insáf gorédde héndilla dahá zar, fúna zar, lekin faisala gorédde, arrest gorédde héndilla ekkáno dahá no zar. Ziyán niki sóiyi asé, yián saáde honíkka mitai no fare, sóiyi ki héen hoilé, añárar zati, añárar Arkan, añárar Arkanor zominor mazé foida óiyi, añárar Arkan zomin, añárar hók saáde Arkanor zominor mazé asé, yián saáde duniyar honó kunar mazé honíkka mitai no faribó. Bout bosór guzori giyói, lekin sóiyi ziyán niki sóiyi asé, yián ziyata táki giyói. Ziyata honnán héen hoilé, añára Arkanor mazé accílam, añára Arkanor mazé tákiyum. Zetará niki fura duniya eri fuji tákil, tarár asóli nam óilde Rohingya. Tarár gór accíl de Arkan zominor mazé. Lekin Arkan zomin yó saáde tarár hók taráttun hári loi félaiye. Yián saáde ó kaháni, ze kahánigan niki honó history mazé zaga nai rakíbolla. Lekin tuáñr dil to asé history yiánoré yad goríbolla. Toi video ibá onará sirif saiba de no, sai baade video e share goríba. Kiyólla héen hoilé táke añárar ziín niki kaháni asé, iín keñsa goríbolla bóli kucíc goríba. Kissú kaháni sáte news or mazé aiyé, lekin ziyán niki sóiyi asé, yían honíkka highlight no gorí. Sóiyi kiyén goillé, ziyán niki sóiyi duk faiyé, ziyán niki sóiyi daga faiyé, yían sáte bicí mur hái gólé, zindigi bór kiyamot aiyé fán forái no faré. Toi kaháni aijjó no fura, kaháni aijjó bout baki asé. Añárálla bóli matedde, añárálla bóli awaz dedde, añárálla bóli mehénnot goredde héndilla bout asé. Tuñí zodi aijjó video soódde óite gile tuáñr dilor mazé insaniyot asé. Te hétalla bóli zetará niki añárálla mehénnot gorér, añárálla awaz der, añárálla bóli duniyar loi mater, añáráttuno foroz bone de ki héen goillé taráre sáñti dibolla.